Haflong, Duarbagori, APHLC hoi pen nanglitum pherangke abitung aphan nanghanglo, nangchophalo, pen nanglitum aphan ta chorolo. Pini nanglitum apor ateng pen nelitum nangkepha ateng pen nangpale apotsi. Lasi nelitum pini ladak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen kopi apotsi nelitum press meet kehang ma pulote nelitum lahai alam nelitum aphrang pen ta pubomlo, ba nelitum lahai amei along sitame, press meet along sitame nelitum paklang ponbomlo. Sitame isi abang ke lahai alam abang chitherak tame me ime pen lahai ke baseless, useless lahai alam alangli nelitum directly si jongdetji ilitum MP Horen Sing Bey. Alangli Amreng along lam keningje dam, lake alangli inut MP a-ot adur pen lam keningje dam kali bon pusi nelitum ke jongdundetlo APHLC hoi pen. Kopi apotlo ma pulote alangli abang ke J.I. Kathar aphan sorsar se ba dhorom alam pale damde li pute alangli ke meeting along, BJP meeting along lamthe isi sitame alangli angho chingpudun thekthe. Lasi non kedamtang alangli Amreng along rat pen kechingki chingvai chethan dam, laso along alangli kedun. Hadak mei along lam kethandun. Masi inut MP lam kethan pu a-ot lang ma hadak. Alangli J.I. Kathar aphan ta sorsarlo, lapen ke dhorom alam ta alangli thanlo. Lasi alanglitum pulo BJP ke dhorom alam pale damde, dhorom alam vanve pusitame alangli henlo. Karbi Anglong along, lapen NC Hills along MP, alangli district hini, ba district kethom lo, West Karbi Anglong pen district kethom MP lo, sitame alangli lam keningje a-ot adur abang ke hijimdun thudet nelitum Duarbagori APHLC hoi pen sitame. Kopi apotlo pute alangli ke non het jong ta J.I. Kathar aphan ta Jesus Christ pensi patinlo. Lapen ke alangli Lucifer pusi pulo. Lucifer pute inut asoitan lo. Soitan pute komatlo non abang ke alangli methang amatsi sining leng thok sita imehang chiro puson thakthak si non abang ke la abang ke Lucifer, ahokpet Lucifer ke komatlo pute Horen Sing Bey lo. Nelitum kejongdunji abang ke. Lasi alangli henlo. Ke-ap ene, kedan dene, kethek thene, amo kevangve ne MP lo. Kopi apotlo pute non Mukroh along alam sitame alangli hadak keningje dam nangji abang ke ladak Amreng along kali. Parliament session along si alangli lam ningjedun nangji. Alangli la ningkan pho mek jangdun lot ajoine. Alangli non Kamatapur la 26 January along abang ke Kamatapur aphan ke Hemprek alam ke kechingvai dopo pu. Alangli chitherak re ma ante. Alangli pulo, alangli ke mantu neta Team Karbi Anglong mate BJP, Karbi Anglong BJP atum ke Karbi Anglong Hemprek apharman abang ke kehang apharman abang ke mantu ne pen ta aphi kengkam sita nangchirui ra lang pu laso alam ningjever. Ante alangli non chitherak re ma, lahai ahoi adui alam keningje dam. Alangli vak damde, Karbi Anglong along longle dopet lang pu, dopet lang pu keningje dam ke lake nelitum ke alangliphan ke boycott lo. Pen lason son MP abang ke momo ta nelitum abang ke Duarbagori APHLC pen ke alangliphan ke social media along le theklok sitame nelitum ke hijimdet lapen ke alangliphan jongsi ketheklong do pute lake kopai kelang nolo pusi nelitum chematha dam. Lake jatra kehing nolo. Nelitum chematha dam abang ke. Media along le theklok sitame, ban alangli men le karjulong pu sitame, nahok le hem pen kebar sitame Horen Sing Bey amen karjulong, ba alangliphan media along le ketheklong sitame lake jatra kehing nolo pusi nelitum chematha dam. La-ansi nelitum jongdamlo, lasi non kevangjilang an sitame, alangli ke Karbi Anglong aphan kerai thekji a-MP kalilo, lasi alangli son son aphan abang ke kechinine ke vophak an avelo. Jontu januar atum an aver jibon, kechinine ke. Alangli son kethekthe kechinine abang ke. Lasi nelitum abang ke la non Amreng along keningje dam son son abang ke nelitum ning dukpik, lapen alangli nelitum a-President J.I. Kathar aphan Lucifer pu kipu abang ke, Lucifer ke ahokpet abang ke komatlo pute Horen Sing Bey henlo. Lasi alangli henlo, la Team Karbi Anglong along kemandunde ne, kethekdunde ne, kechinidunde ne, lam keningjedun amo kevangve ne abang ke alangli henlo. Parliament along alangli lam keningjedunsi inut isi bang rat parju prong pu sitame alangli ningjedun thekthe. Lasi alangli abang ke la Tuliram aphi bondun kri an avelo kethekdun. Lapen anpar thekdunde, lapen la meeting along aling J I Kathar aphan kesorsardun, lapen Arleng hijan pachibhongji, la dhorom hijan pachibhongji, alanglitum la Horen Sing Bey si main ke culprit lo. Non abang ke nelitum kethekdun long ateng abang ke la dhorom angbong kepachibhongji alam abang ke Horen Sing Bey henlo keningjever. Along ten a-meeting along sitame alangli la J I Kathar aphan sorsarse, ba APHLC aphan sorsarse pute alangli abang ke amek tajang thek.